Sara Tripura basi jotto jonogon Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno paiphlaiya hambai. Bishesh kore jara IPFT no vote riwi, IPFT no saisung ekok babe lorai khlainani phan riwi joto vote rinai rokno norokno paiphlaiya hambai. Chini Tipraland movement no teibo phan kwrak khlainani bagwi jara support khlai taklai o election o chwngno vote rinai rok norokno paiphlaiya hambai. Hwnkhe vote chini 2023 ni je Bidhan Sabha election, aboni slai onek vote kaham wngkha. Haiphano chwng saimano je chini vote teibo kaham wngnani kok, jeta je result protekta je constituency o je dhoroner pholapol result nokhorkha, abo chwng unsatisfied, apni wngnani kok tongmani ya. Aro aboni chini onekta chini sondeho tongo. Tangwi hinkhe election phuru chwng kwbangma saimankha jotto constituency no bhangachura machine riwi, machine ni karone kwbangma vote rimaya wnglaikha. Koto kisu abo ekta sondehojonok ekta toiri wngkha. Vote ni result kono kono IPFT ni kono kono jagao ekta vote rok, 15ta vote rok, abo jeta kolpona phano khai manya, je jagao chwng aro 200, 250 ta achai tongmani rok, obo hai khe vote kwlaikha, abo ekdom mane abo obisasyo, bisas khlainani moton ya. Se jai hok, result to result no chwng mani nakha, IPFT taklai char theke pasta seat chwng mannai, chini asa tongmani no, biswas tongmani, khakhamani. Chwng abo manwi manliya, abo machine ni karone hok, ba jekono karone hok, je karone ang tini General Secretary hisabe o je chini je jeta uansukmani, jeta chwng result je babe je asa kha, se asa norok phol kariwi manliyani bagwi as a General Secretary ang oboni noitik dai, moral responsibility dai sikar khlaiwi ang General Secretary IPFT ni pod no podotyag ni bagwi ang tini President ni aro submit khlaikha, dol bibechona khlaina wngthun. Obono saklainani bagwino ang tini chikon kaisa press meet norokni bwskango narwkha. Subject, resignation letter. Sir, I have accepted my moral responsibility and tendered my resignation letter from the post of General Secretary, Indigenous People Front of Tripura, IPFT, due to unsatisfactory result of the general election to the District Council, TTAADC, 2026. Ang abo President, chini office secretary ni yaktwi President ni yago ang letter rohorkha. Abo bibechona khaijaknani wngthun President ni o kok saklainani bagwino ang tini chikonsa press meet norokni bwskango manphaikha.